la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, landirani kuthokoza kwathu chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa lero la Mulungu pa 1 September 2024. Tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha zaulere zosiyanasiyana zimene mmatichitira, ndipo dzina lanu lizitamandika nthawi zonse. Tikuthokozani chifukwa munayika mawu oti azitisogolera, ndipo mpingo wathu wapadera kuno ku Malawi unakonza kuti lero la Mulungu loyambirira mwezi wa September, komanso mwezi wonse wa September tizikumbukira kufunika kwake kwa Baibulo. Ndipo tikupemphani kuti mutithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ife tikhale abwenzi a Baibulo, abwenzi a mawu a Mulungu nthawi zonse, kuti mawuwa azitisogolera ndi kuchita kufuna kwanu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomo mutu 4 ndime ya 1 mpaka 2 kudzanso ndime ya 6 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Flora Kabichi kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Yakobe mutu 1 ndime ya 17 mpaka 18 kudzanso ndime ya 21b mpaka 22 kumalizira ndi ndime ya 27. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Joseph Mvula kuchokera ku St. Teresa Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mawu amtengo wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Mariko Woyera mutu 7 ndime ya 1 mpaka 8 kudzanso ndime ya 14 mpaka 15 kumaliza ndi ndime ya 21 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mulungu adatipatsa malamulo ake kuti tiyende m'chikondi chake ndi kukhala ndi moyo. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Mose adauza anthu ake kuti, tsopano inu Aisraeli, mudzimvera malamulo ndi malangizo onse amene ndikukuphunzitsani, kuti mukhale ndi moyo. Ndipo mudzalowa ndi kukhazikika m'dziko limene chauta Mulungu wa makolo anu akukupatsani. Musawonjezere kanthu kena pa zimene ndakulamulani, ndipo musachotsepo kanthu. Muzimvera malamulo a chauta Mulungu wanu amene ndakupatsani. Mukawasunge ndi kuwatsata, ndipo chimenechi chidzaonetsa anthu a mitundu ina kuti ndinu anthu anzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Akadzamva malamulo onsewa, iwo adzati, mtundu umenewu ndi waukulu, wanzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Palibe mtundu wina uliwonse, kaya ndi waukulu chotani, umene uli ndi Mulungu wokhala pafupi nawo, monga mmene Mulungu wathu amakhalira ndi ife. Nthawi zonse tikamuyitana, amatiyankha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'kalata ya Yakobe oyera. Mphatso iliyonse yabwino ndi yangwiro, imachokera kumwamba kwa Atate a zowunikira zonse zakuthambo. Iwo sasinthika nkonse,
ndipo kuwala kwawo sikutsitirika mpang'ono pomwe. Mwakufuna kwake, mwini wakeyo adatipatsa moyo kudzera mwa mawu ake oona, kuti pakati pa zolengedwa zake zonse ife tikhale ngati zipatso zoyamba zimene iye wazipatulira. N'chifukwa chake siyani chizolowezi chilichonse chonyansa ndiponso kuyipa mtima kulikonse. Muwalandire mofatsa mawu amene Mulungu adadzala mu mtima mwanu, pakuti ndiwo angathe kukupulumutsani. Musamadzinyenga pakungomva chabe mawu a Mulungu, koma muzichita zimene mawuwo anena. Chipembedzo choona ndi changwiro pamaso pa Mulungu amene ali Atate ndi ichi: kusamalira ana amasiye ndi akazi amasiye pa mavuto awo, ndiponso kuzisunga bwino, kuopa kudetsedwa ndi zoyipa za m'dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Tsiku lina Afarisi ena pamodzi ndi aphunzitsi ena amalamulo amene adachokera ku Yerusalemu adasonkhana kwa Yesu. Iwo adaona kuti ophunzira ake ena ankangodya chakudya osasamba m'manja moyenera, ndiye kuti mosasamala mwambo osamba m'manja. Pajatu Afarisi ndi Ayuda ena onse sadya asanasambe m'manja mwa njira yoyenera. Amatero kuti asunge mwambo wa makolo, ndipo akachokera ku msika sadya osasamba m'manja. Amasunganso miyambo ina yambiri imene makolo awo adawasiyira, monga kusuka zikho, miphika ndi ziwiya zamkuwa ndi mabediso. Choncho Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo aja adamufunsa Yesu kuti, chifukwa chani ophunzira anu sasunga mwambo wa makolo koma amangodya chakudya osasamba m'manja moyenera? Yesu adawayankha kuti, inu anthu achiphamaso, ndithu mneneri Yesaya adanenadi zoona muchadalemba kuti, anthu awa amangondilemekeza ndi pakamwa chabe, koma mu mtima mwawo ali kutalitali ndi ine. Amandipembedza inde, koma kupembedza kwawo konkopanda phindu, chifukwa zimene amaphunzitsa ngati zophunzitsa zenizeni ndi malamulo anthu chabe. Kenaka Yesu adati, inu mmasiya malamulo a Mulungu nkumasunga miyambo ya anthu. Pambuyo pake Yesu adayitananso anthu aja kuti adze pafupi, ndipo adawawuza kuti, mverani nonsenu ndipo mumvetse bwino. Palibe chinthu chochokera kunja ndi kulowa mkati mwa munthu chimene chingathe kumuyipisa, koma zimene zimatuluka mwa munthu ndizo zimamuyipisa. Chifukwa mkati mwa mitima ya anthu ndiye matuluka maganizo oyipa, zachiwerewere, zakuba, zakuphana, zigololo, masiriro, kuyipa mtima, kunyenga, zonyansa, kaduka, kunyoza, kuzikuza ndiponso kupusa. Zoyipa zonsezi zimachokera mkati mwa munthu, ndipo ndizo zimamuyipitsa. Mthenga wa Ambuye. Lero pa 1 September la Mulungu la pa 22 pa chaka, Mulungu watipasa mpata woti timve mawu ake. Poyambirira penipeni ndi mwezi wa Bible. Tikatengera zimene maepiskopi athu kuno ku Malawi anatipempha kuti tizichita, tione kufunika kwake, the importance of the Bible in our lives, the importance or the significance of the word of God in our lives. Tizoona kwake kufunika kwake kwa mawu a Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo miyambo yosiyanasiyana ya tsiku la lero anthu akhala akulemekeza Bible komanso kukumbutsidwa kuna kuti akuyenera kukhala abwenzi a Bible, abwenzi a mawu a Mulungu, kuti Mulungu awasogolere kuzera mawu ake, popeza mawu a Mulungu ndi nyale yotifikisa ku chipulumutso chosatha. Choncho koyambirira chimene tikunena apa ndichonena kuti tionetsetse kuti nyumba ina iliyonse muli Bible. Ngati ngotheka wina aliyense nyumbamo akhalenso ndi Bible. Tima Bible tating'ono komanso Bible lalikulu. Bible laling'ono litithandize kumalo kwina kulikonse kumene ife tikupita tithe kuligwiritsa ntchito. Kapena Bible lalikulu litithandize ku nyumba pamene tikupanga gather tasonkhana as a family, tizikhala ndi nthawi yokumva mawu a Mulungu. Ndipo kuyambirira konkuno titakhala tikuyambira day 1 tasankha buku la Marko
tasankha buku la Mateyo kapena tasankha kalata ya Paulo oyera kwa Tesalonika kapena Aefeso, kuna kuti tizililingalira ngati banja, zitithandiza kuna kuti tizamise mawu athu, tizamise moyo wathu auzimu kuzera mawu a Mulungu amene timakhala nawo nthawi ina iliyonse. Ngati timanyalira kuti nyumba mwathu muli mwina ma cellphone 5, koma mwina nyumbamo tili anthu 4, kuti bambo cellphone yawo, amayi mwina ma cellphone awiri, ana awiri so amene tili nawo, wina yake, ma cellphone onse akwana 5. Chotilanga ndi chani ifeyo kukhalanso na mabaibulo angapo nyumbamo, osakhala kuti bambo akatenga baibulo kapena mayi akatenga baibulo ndiye kuti chida chimene timachidalira nyumbamo mpalibepo. Komanso panopa ndi dziko limene tikuyenda, we can download the Bibles from our cell phones. Kuna kuti kwina kulikonse kumene tifuna kuti tisinkhasinkha mawu a Mulungu, kaya kuzera pa tablet yathu kaya mu cell phone yathu, tingatinso kumalingalira mawu a Mulunguwo. Kuna kuti tingathe kuwerenga nthawi ina iliyonse imene tifuna tiwerenge mawuwo ndikuwalingalira, kuna kuti athandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chimene Mulungu akufuna ndichonena kuti tulolere mawu a Mulungu atisogolere. Ifeyo ngati ana a Mulungu, ifeyo ngati a Khristu, chimene chingaongolere moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi amene talolera kuna kuti mawu a Mulungu azitisogolera. Jerome oyera akunena kuti kusaziwa mawu a Mulungu ndi kusaziwa Yesu Khristu. Mawu athu alero, Mulungu akutipempha kuti chikhristu chathu chizigwirizana ndi ntchito zathu. Pasakhale kusiyana, inconsistency between our faith and our Christian life. Pasakhale kusiyana ayi. Zimene tikuyenera kuzichita, moyo wathu wa chikhristu ugwirizane ndi chikhulupiriro chathu. N'chifukwa chake muona kuti mawu athu achiwiri a tsiku la lero tawerenga mu kalata ya Yakobe imene ikutipempha ifeyo kuna kuti ntchito zathu zigwirizane ndi chikhulupiriro chathu. Ndiye mweyi Yakobe oyera ananena kuti chikhulupiriro chopanda ntchito zabwino ndi chopanda pake. Mawu a Mulungu akutipempha kuna kuti ifeyo ngati a Khristu amene timakhulupirira Mulungu tizionesa ntchito zabwino. Pamene tikuonesa ntchito zabwino ndiye kuti ife tikuwaphunzitsa anthu ena kuchita zinthu zoyenerera pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Koma ngati tikuonesa ntchito zoyipa pamene tili a Khristu, poyambirira timachititsa manyazi zina la Yesu Khristu, timachititsa manyazi zina la Mulungu. Kachiwiri sitimathandiza anthu ena kuti achite zinthu zolondola, zinthu zimene Mulungu akufuna. Kwa pamene tili a Khristu yonchi tikukhulupirira Mulungu ndi kuti kuchita ntchito zabwino, timapangisa anthu osiyanasiyana kusilira ntchito za chikhristu, kusilira chikhristu chathu, ndipo anthu aja amalimbikisidwa kupanga zinthu zimene zili zokoma, zimene zili zabwino pamaso pa Ambuye Mulungu. Chofunikira ndiyeno ndi chani? Kutsatira malamulo amene Mulungu atipasa. Zimene tikumva kuchokera mawu athu oyambirira tsiku la lero, kuti Mulungu pofuna kuti moyo wathu ukhale onkoma nthawi zonse, moyo wathu ukhale osangalala nthawi zonse, anatipasa malamulo, kuti kuzera malamulo amene tikuwatsatirawo ndiye kuti tikutenga njira ya Mulungu, tikutenga njira yake, tikupanga zimene Mulungu akufuna. Wina aliyense amene amadana ndi malamulo a Mulungu sakufuna kuchita zimene Mulungu akufuna. Tipemphere kuti Mulungu atithandize ifeyo kukhala anthu okonda njira za Mulungu, okonda malamulo a Mulungu. Mulungu ationesere njira yonena kuti nthawi zonse tizenda njira imeneyo ndi kukafika ku chipulumutso chosatha. Muthenga wabwino Ambuye Yesu amene akuonetsa kuna kuti pali ngati moyo wawo chiphamaso, wonena kuti timafuna kuti tizipanga zinthu zina mbali inayi potsatira kwambiri miyambo kapena ma traditions athu. Pamene ndifeso a Khristu, ona kuti ma traditions athu enawo sakuonjezera kena kalikonse, they are not adding any value to our Christian lives. Sakuonjezera kena kalikonse pa moyo wathu wauzimu. Ndipo mwina zinthu zinazo zimakhala zinthu zosemphana, zinthu zokhona ndi kusamba m'manja pakati pa Ayuda, kusuka kazichani, kuna kuti asanadya apange chani, zonse zija inde ndi zinthu zabwino. Koma zinthu zangati zimene zoto anthu akamapanga asayiwalire kutsatira malamulo a Mulungu. China chilichonse chimene ife tingamapange kuzera makacha athu, ma traditions athu amene ife tikuchokera, ngati zinthuzo zikusemphana ndi malamulo a Mulungu, zimenezo ndi zoyipa. Koma ngati chikhalidwecho chikugwirizana ndi malamulo a Mulungu, chimenecho ndi chikhalidwe chabwino, mukacha athuyo ndipo chimene tingathe kumachichita. Ndiye tiyang'ane zinthu zosiyanasiyana kuti chikhalidwe ichi ati kulowa kufa, ati kupimbira, ati kakupanga chani kulandira alendo, kuti chikhalidwe changati chimenechi chikugwirizana ndi malamulo a Mulungu, zitithandiza zinthu zangati zimene zizi. Ngati zikugwirizana ndi malamulo a Mulungu, well and good. Koma ngati zikusemphana ndi zimene Mulungu akufuna, malamulo a Mulungu akufuna, zimenezo ndi zoyipa, ife tisazichite. Ndi Ambuye Yesu akutipempha kuna kuti there should be consistency
Mulungu akutipempha kuti pakhale ndithu kugwirizana kwenikweni pakati pa moyo wathu wa Chikhristu ndi chikhalidwe chathu, pakati pa moyo wathu wa Chikhristu ndi chikhulupiriro chathu, pakati pa moyo wathu wa Chikhristu, chikhulupiriro chathu ndi zina zilizonse zimene ife timazichita. Munthu sakhale Mkhristu ku chechi kokha, ku ofesi ukakhale munthu wachabechabe. Munthu sakhale Mkhristu ku chechi kokha kapena ku magulu a mpingo, kupita ku nyumba munthu wachabechabe. Munthu ukhale wabwino ku chechi, ukhalenso wabwino ku nyumba, ukhale wabwino ku chechi, ukhalenso wabwino ku ofesi. Ndimasangalala ndi anthu amene amakonda kupemphera, ndipo pokagwira ntchito amakhala ndi moyo wauzimu, amakhala ndi chinthu chimene chimawasogolera kwaongolera, ndipo zochitika zawo ngakhalenso maganizo awo, decisions awo amene amapanga amachita kuonetsa kuti munthu uyu ndi opa Mulungu. Kupemphera ndi kuonetsa moyo wabwino pena paliponse, zimapereka chitsanzo chabwino pakati pa anthu anzathu osiyanasiyana. Koma pamene ifeyo tikungopemphera chabe for the sake of display, showing off, kuti anthu ena azikuna kuti timapita ku church, koma koni mwakapanga zinthu zankhanza, ndiye kuti pena pake zina zake sizikuyenda bwino. Let us become realistic in our faith, realistic in everything we do, by marrying together our faith and our activities, our faith and way of life, our faith and the Christian life itself. Poteropo ndiye kuti tikwanirisa cholinga cha Ambuye Mulungu. Mulungu atithandize lero la Mulungu pa 1 September 2022 kukumbukira kuti mawu a Mulungu adalipo dzulo, alipo lero, azakhalaponso mmawa. Ndiwo mawu a Mulungu ndi njira nyale yotunikira ku chipulumutso chosatha. Ndiwo mawu a Mulungu tiziwakonda, tiziwawerenga kawirikawiri, atisogolere ife kutsatira malamulo ake, atisogolere ife kuti ntchito zathu zikhale zokomera Mulungu nthawi iliyonse, ndipo atisogolere ife kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ugwirizane kwathunthu ndi chikhulupiriro chathu komanso moyo wathu wauzimu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.